Eppo on alati rõõmsameelne, ilusa naeratusega inimene, kes võtab kõike rahulikult ja tegutseb nii, nagu talle parasjagu mugav ja loogiline tundub, jäädes alati ratsionaalseks. Temaga on alati palju, millest rääkida, ning ta jätab seal juures emaliku tunde. Eppo saab kiituskirja inglise keeles. Marii on armas, andekas, julge ja loov. Ta hoiab alati terve klassi tuju üleval. Ta on alati ideid ja ta on alati valmis tegutsema. Lisaks on ta klassi parim filosoof ja tantsujalg. Ja saab kiituskirja muusikas. On peata olek ja hilinemine on tema firmavärk. Samuti teeb ta koolis olemise koduseks laudade listumise ning lebamisega. Johanna võib kohaste juuste nimel ohverdada tunde ning ta kannab kõik rõivad stiilselt välja. Põhikooli lõpetab Johanna Issak ja saab kiituskirja väga heade tulemuste eest kunstis, ajaloos, muusikas ja matemaatikas. Fantastilisest kuuldemängust osa saada. Naeruga käib käsikäes kõike mängulisus, aga varju ei jää kõike ausus, sõbralikus ja oskus teha parimaid juustu võileibu. Põhikooli lõpetab kiitusega Kirke Joans ning saab väga heade tulemängste eest kiituskirja füüsikas, keemias, geograafias, ajaloos, vene keeles, muusikas, bioloogias ja matemaatikas ning kooli tänukirja kooli ja Eesti esitamise eest rahvusvahelistel olümpiaadidel. Mihkel on väga soe ja hooliv inimene, suur spordimees. Iga kevadel ja sügisel kõdi Mihkel koolist palli kahendas. Ta on kõige unisem klassikaastane ja kõige tihedama klassipiltide puuduja. Alati abivalmis ja sõbralik. Põhikooli lõpetab Mihkel Järviste ning saab kiituskirja väga heade tulemuste eest kehalises kasvatuses ja muusikas. Kallelik on korralik, kausnaudlik ja tal on õhtuleht alati varjus. Kõva mälumeedia. Ta kannab auga meie klassi viimase klapiga telefoni oma ja tiitlit. Ta naljavend, teeb on tabavad kommentaarid tunnis on üle kõige. Maateaduses on ta meie klassi eesotsas. Kalla oskab õigel ajal õigeid välja teha. Põhikooli lõpetab Kavileri kanal, et saab kiituskirja väga heade tulemuste eest keemias ajaloos ja vene keeles. Huvitavatest ja vahvatelt ideedest pakatav inimene, kes võtab kõigest võimalikust alati 100% ja klassi sisenaljade igavane elushoidja. Põhikooli lõpetab Hanna-Stiina Kampur ning saab kiituskirja väga heade tulemuste eest inglise keeles ja kunstis. Hannes on osa valenteeruja. Hannes on alati etteainevatu. 9 aasta jooksul oleme me näinud vähemalt 20 erinevat Hannes, kui mitte rohkemat. Ja alati kindlaks arvamusele, et kalapüük ei ole üks tuine. Põhikooli lõpetab Hannes Kuslap ja saab kiituskirja väga heade tulemustest füüsikas, keemias, bioloogias, kehalises kasvatuses, matemaatikas, töö- ja tehnoloogia õpetuses ja keemias. Ning tänukirja kooli ja Eesti esitamise eest rahvusvahelistel olümpiaadidel.
ja on vahva ja humoorikas sõber, kelle naerdeb alati tuju paremaks. Teada on see klassi parim impro-räppar, kes on alati valmis aitama ja särab oma loomikuliste ütluste ja korralike konspektidega. Põhikooli lõpetab Anna-Maria Laumets ning saab kiituskirja väga heade tulemuste eest kirjanduses ja ajaloos. Ning ta armastab ka käia vahetunnis kooke söömas. Ei saa mainimata jätta ka seda, et Robert on kõik 9 aastat igapäevaselt trummimuusikaga kõigi meelt nautanud. Põhikooli lõpetab kiitusega Robert Leht. Ning saab kiituskirja väga heade tulemustest inglise keeles, geograafias, kehalises kasvatuses, vene keeles ja muusikas. Richard on väga tore sõber, kelle on tarkus sama palju kui häid nalju. Ta saab kõigiga üli hästi läbi ja ei saa kunagi kellegi peale pahaseks. Richardi naerab nakatab alati ka teisi ning teda teevad eriliseks naljad, mis on nii halvad, et juba naljakad. Ta käib oma andetusel harva koolis, aga on igati vahva kaaslane. Põhikooli lõpetab kiitusega Richard Luhtaru ja saab kiituskirja väga heade tulemustest füüsikas, bioloogias, geograafias, ühiskonnaõpetuses, kemias, kunstis, matemaatikas, saksa keeles, vene keeles ja muusikas. Ning tänne kirja kooli ja Eesti esitamise eest rahvusvahelistel olümpiaadidel. Mis on talle tähtsad. Ta mõtleb alati teiste tunnetele ja ta on hooliv. Talle on antud kuhjaga kunsti annet. Põhikooli lõpetab Roona Preit Luug ja saab kiituskirja väga heade tulemuste eest kunstis ja inglise keeles. Pesamuna, kes on kindlasti üks parimates kunstnikest meie seas ning ekskursioonid on just tema see, kes kõiki säästade reguvarustab. Pauko ole väga iseloomulikus spontaanse väljaütlemised ja kindlasti kõigile aastateks meelda. Põhikooli lõpetab Jajan Min ja saab kiituskirja väga heade tulemuste eest kunstis ja ajaloos. Põhikooli lõpetab Stella Victoria Ojala ja saab kiituskirja väga heade tulemuste eest ajaloos. Oliver on parim fotograaf ja saab siimse klassi parima humoristi tiitel. Oliveris on kirjeldan ainult ühe sõnaga Oliver. Oliveriga rääkides jääb sul alati mulje, nagu saaks tõeliselt eriline. Oliver on hästi siiras ja ta on nõus alati kaasa minema kõigi lollustega. Üleüldse on ta koheselt paljud ideedega nõus ja oskab kaasa rääkida ning oma mõtteid lisada. Ja põhikooli lõpetas kiitusega Stella ja ka Oliver lõpetab kiitusega põhikooli ning saaks kiituskirja väga heade tulemuste eest töö- ja tehnoloogia õpetuses, kunstis, matemaatikas ja saksa keeles. Kerstin on intelligentne, laia silmaringiga tüdruk, kellel on iga asja kohta oma arvamus, mille eest alati seisab. Tänu tema tabavatele kommentaaridele ja lõppematutele naljadele ei hakka temaga koos kunagi iga. Tal on imetlusväärne oskus tõmmata sind kaas üritustesse, kuhu sa algul üldse minna ei plaaninud ja muuta üritus lõbusaks.
Põhikooli lõpetajad Kersti Nots ja saab kiituskirja väga heade tulemuste eest saksa keeles ja inglise keeles. Lindstedt on klassi üks suurim filosoof ja näeb stiilne välja isegi siis, kui tal on suvalised riided seljas. Ta on tihti rõõmsameelne ja tema kasvab alati nalja, lisaks talle kas meeldivad asjad väga või üldse mitte. Põhikooli lõpetab Liisbeth Palm ja saab kiituskirja väga heade tulemustest kirjanduses. Laura on abivalmis, kaunis, teeb häid nalju, sportlik, parim resissööri monteerija, vahva inimene, läpikunn. Toob klassi alati igast ennast välja, isegi siis, kui kell on kolm öösel. Ideid tuleb tal nagu kaunist. Ta ei ole hädaldaja, vaid tegutseja. Uinud bussisõitudel kõigist kõige enne ja kergelt. Laura on väga omapärane hing ja ta oskab hästi nalja heita. Põhikooli lõpetab kiitusega Laura-Maria Penna ning saab kiituskirja väga heade tulemuste eest keemias, spordis, kunstis ja ajaloos. Elinor näeb alati väga elegantne välja. Kui ei saa naljast aru, naerab ikka kaasa, sest leiab naljas midagi muud naljakat, üks parimatest omadustest. Ta on alati heas tujus ja suudab kõigiga vabalt suhelda. Elinor naeratab alati ning hoolib väga oma lähedastest. Põhikooli lõpetab Elinor Piirimäe ja saab kiituskirja väga heade tulemusteist kunstis, ajaloos, muusikas, kirjanduses ja inglise keeles. Aleksandra on väga sportlik ja hooliv. See neiu oskab enda peaga mõelda ja ei karda erineda. Hea stiiliga ning alati väga valitsetud pärimusega. Aleksandra räägib tunni suviga kaasa. Ta on ka valmis tegutsema, olgu siis pähkikapuccinot ostma või sportlandi uusi naikeemsid minna vaatama. Tõeline sportlane, korralik ja hea õpilane, samas ka väga abivalmis. Põhikooli lõpetab Aleksandra Põllumäe, saab kiituskirja väga heade tulemustest spordis ja kunstis. Mattias on otsekohene, abivalmis. Tema saab nõu küsida asjade kohta, mille kohta kellegi teise käest ei saa mitte mingit abi. Mattiase võime kanda tanksaapaid tervepäeva koolis peaks motiveerima meid kõiki. Ta on väga sihikindel, kuidas ta tahab. Põhikooli lõpetab Mattias Reima. Ta oskab flööti kokku panna sama hästi kui sõdurid relvi. 100% tehtud saab kasmist, väga tore sõber. Peitab alati hädast välja kui vaja. Isegi kui teemast ei tea, asetab ta naljad siiski äärise täpsuse ja ettevaatlikusega. Tonne teeb ta igapäevased, tavaliselt on need head. Väga tark ja abivalmis, ilma temata ei kujutaks keemia tunde ettegi. Põhikooli lõpetab Anna Talas ja saab kiituskirja väga heade tulemustest matemaatikas ja muusikas. Jakob on tõeline spordihiit, teeb võidu nimelt kõike. Oskab alati tunni lõpus sekundi pealt ära öelda. Jakob on kõigile nagu suur vend. Põhikooli lõpetab kiitusega Jakob Tamm ja saab kiituskirja väga heade tulemustest ühiskonna õpetuses, keemias, kehalises kasvatuses, muusikas, inglise keeles ja matemaatikas. Rahel on koos kuusetundlik, väga hea sõber. Tema on tüdruk, mis jääb enda põhimõtete.
ohvritele kindlaks. Korralik ja abivalmis neiu, kellele meeldib väga kinos käia ja küpsetada. Ta on alati õigel ajal kohal ja teab, mis ta oma eluga teeb. Ta saab hakkama kõigega, mis ette võtab. Põhikooli lõpetab Rahel Uskülo ja saab kiituskirja väga heade tulemustest. Spordis, kunstis, ajaloos ja vene keeles. Anna Veidepaumiga koos olla on kõigil vahva ja ta hoolib väga oma sõpradest. Anna oli eelmises elus kindlasti üks eesti keele väljamõtlejatest. Ta on tohutud lai silmaring ning ta teab ja aitab alati. Põhikooli lõpetab kiitusega Anna Veidepaum ja saab kiituskirja väga heade tulemustest eesti keeles, kunstis, saksa keeles ja inglise keeles. Esitab oma versiooni ansambel Appelsini matkalaulust.